הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת יומא, דף עיין א'. יעצט האבן מיר צוויי שורות אונטן אויף דף עיין עמוד ב', זאגט די הייליגע גמרא, ס'איז געשטאנען אין די משנה אז דער כהן גדול טוט זיך נאכאמאל אן די ווייסע קליידער, און ער גייט נאכאמאל אריין אין קדשי קדשים ארויסצונעמען די שאוול די מחתה פון די קטורת. גייט די גמרא ברענגען א ברייתא תנו רבנן שטייט אין די תורה ובא אהרן אל אוהל מועד, אהרן קומט אין אוהל מועד, די אלע וואס האבן עוז והדר גמרות קענען זען די גאנצע פסוק אין די זייט, ופשט את בגדי הבד אשר לבש בבואו אל הקודש. וואס קומט ער נאכאמאל אריין ובא אהרן אל אוהל מועד? וואס דארף ער אריינקומען? ער האט דאך שוין געענדיגט די עבודות. נאר וואס דען להוציא את הכף, ארויסצונעמען די כף, די לעפל פון די קטורת, און די מחתה די שאוועל פון די קוילן. דף עיין א', זאגט די ברייתא, שכל הפרשה כולה נאמרה על הסדר, דו קוקסט אריין אין חומש, פרשת אחרי, אלע פסוקים גייט אויף א סדר, חוץ די פסוק זה, חוץ פסוק כ ג, דאס שטייט נישט אין א סדר. ובא אהרן אל אוהל מועד ופשט את בגדי הבד, דאס שטייט נישט אויף א סדר. זאגט רש י, ואי כסדרן כתיבי, וכן הסדר שמוציאן בלבישה ראשונה, אויב נעמט ער עס ארויס ווען ער איז נאך אנגעטון מיט די ערשטע מאל מיט די ווייסע קליידער, און ואין עבודה חיצונה של בגדי זהב מפסקת בין עבודת היום להוצאת כף ומחתה, וועט די גמרא ווייטער זאגן מאי טעמא וויאזוי ווער זאגט דאך טאקע אז ס'איז נישט געשריבן על הסדר? אמר רב חסדא גמירי אונז האמיר דאך א קבלה הערשי דאס האמיר אונז הלכה למשה מסיני די גמרא דאס האמיר אונז הלכה למשה מסיני אז די כהן גדול גייט פינף מאל אין מקווה יום כיפור און צען מאל וואשט ער זיך די ידיו ורגליו יעדע מאל מ'גייט אין מקווה איז דא צוויי מאל קידוש ידיים ורגליים. און אויב זאגסטו אז ס'איז געשריבן געווארן על הסדר, נו קומט דאך אויס לא משכחת לה אלא ג' טבילות וששה קידושין, ווייל ס'קומט אויס ער טוט זיך איינמאל אויס די בגדי זהב, ער טוט זיך אן די ווייסע קליידער, ער מאכט אלעס מיט די ווייסע קליידער, אריין און ארויס, נאכדעם צוריק נאכאמאל איין טובל אנצוטון די גאלדענע קליידער, און נאכדעם ווען ער טוט אויס די גאלדענע קליידער, טוט אויס זיינע פריוואטע קליידער, קומט אויס ס'איז נישטא קיין פינף טבילות, אלא מאי, קודם די גאלדענע קליידער, די ווייסע קליידער, די גאלדענע קליידער, די ווייסע קליידער, די גאלדענע קליידער, אה, האט ער שוין. נו פרעגט די גמרא פיין, איך פארשטיי טאקע זייער פיין אז מ'דארף טאקע עקסטער אריינגיין אין קדשי קדשים ארויסנעמען, אבער מתקיף לה רב זירא ודילמא מפסיק ליה בשעיר הנעשה בחוץ. פארוואס זאלסטו זאגן אז דאס וואס ער איז מקריב די צוויי אילים, זיין איל און די איל העם, זאגט רש י, דכתיב מלבד חטאת כיפורים והוא אינו כתוב כאן, אבל אילו ואיל העם דווקא כתבינהו קרא אחר הוצאת כף ומחתה ולא איצטריך לן לשבש סידרא דקראי, וואס דארפסטו וואס דארפסטו זאגן אז ס'איז נישט געשריבן געווארן על הסדר? אמר אביי, ס'מוז זיין אז ער איז מפסיק צווישן די צוויי מאל די ווייסע קליידער מיט זיינע צוויי אילים, ווייל ס'שטייט דאך ויצא ועשה את עולתו ואת עולת העם, איז משמע פון דעם אז מיציאה ראשונה, ווען ער גייט ארויס די ערשטע מאל פונעם היכל, דעמאלטס מאכט ער שוין עבד אילו ואיל העם. זאגט רש י, שטייט ויצא ועשה, און דאס איז דאך יציאה ראשונה מירא פרשה, הלכך על כרחך מקמי הוצאת כף ומחתה עביד להו בהפסקה שביניהם לעבודת היום, ממילא מוז איך זאגן אז די פסוק איז נישט געשריבן אין א סדר. רבא אמר, א פרישע גמרא, מ'קען פרובירן מיטצוהאלטן פון יעצט, רבא אמר, פארוואס זאגט רב חסדא אז די גאנצע פרשה. רבא אמר א אנדערע טעם וואס רב חסדא האט געזאגט. פארוואס זאגסט פארוואס זאג איך אז עס איז נישט געשריבן על הסדר? ווייל שטייט ופשט את בגדי הבד, ער זאל אויסטון די ווייסע קליידער אשר לבש וואס ער האט אנגעטון. נו אוודאי, מען קען דאך נאר אויסטון וואס מען האט אנגעטון. וואס איז די איבעריגע ווארט אשר לבש? שאין תלמוד לומר עס דארף נישט שטיין אין די תורה אשר לבש, ווייל כלום אדם פושט אלא מה שלובש, א מענטש קען נאר אויסטון וואס ער האט אנגעטון, אלא מה תלמוד לומר אשר לבש, שלבש כבר, ער האט שוין איינמאל אנגעטון היינט די ווייסע קליידער, סאו זעה איך פון דא בפירוש אז צוויי מאל יום כיפור גייט דער כהן גדול אריין אין קדשי קדשים און אינמיטן איז דא א הפסק מיט די גאלדענע קליידער. גייט די גמרא פרעגן מתקיף לה די זעלבע קשיא וואס איך האב געפרעגט אויף רב חסדא. זייער פיין, איך זעה טאקע פון דא א מקור אז ער דארף נאכאמאל אנטון די ווייסע קליידער, אבער ווער זאגט אז מען דארף מפסיק זיין אינמיטן מיט אלו ואלו העם צו זאגן אז די תורה איז נישט געשריבן על הסדר? מתקיף לה רבה בר רב שילא ואימא דמפסיק בשעיר הנעשה בחוץ, די שעיר הנעשה בחוץ מאכט מען דאך אויכעט מיט די גאלדענע קליידער, ממילא שטימט דאך זייער פיין, וואס דארפסטו זאגן? ענטפערט די גמרא, שטייט דאך ויצא ועשה, די זעלבע תירוץ פון פריער, אז איינמאל ער גייט ארויס, די ערשטע מאל וואס ער גייט ארויס פון קדשי קדשים פון היכל דארף ער מאכן אלו. פרעגט די גמרא און אזוי די גאנצע פרשה איז געשריבן על הסדר חוץ די פסוק, וכל הפרשה כולה נאמרה על הסדר, והא קראי כתיבי, כ'האב דאך נאך פסוקים, שטייט ואת חלב החטאת, ואת חלב החטאת, די חלב פון די פר און די שעיר, יקטיר המזבחה, דאס איז פסוק כ"ה, קוק אין די זייט, און נאכדעם האסטו פסוק כ"ז, ואת פר החטאת, ואת שעיר החטאת, זאל מען גיין פארברענען, יוציאו אל מחוץ למחנה ושרפו. סאו קומט אויס לויט די סדר הפסוקים, שייע, איז מען קודם מקטיר די חלבים, און נאכדעם גייט מען ארויס. ואילו אנן תנן האבן מיר דאך געהאט אויבן אין די משנה, הרואה את כהן גדול כשהוא קורא, אינו רואה פר ושעיר הנשרפים, ווייל די פר ושעיר הנשרפים פארברענט מען אין די זעלבע צייט וואס די כהן גדול ליינט, די כהן גדול ליינט נאך מיט די ווייסע קליידער, נו ואילו אימורי חטאת בתר הכי מקטיר להו, די אימורים איז מען נאכדעם מקטיר, איז דאך ווייטער נאך א פסוק נישט געשריבן על הסדר, וואס זאגסטו נאר די פרי. זאגט די גמרא ווייסטו וואס אימא חוץ מפסוק זו ואילך. פון פסוק כ"ג ביז ווייט, וועסט אריינקוקן אין די, וועסט נעמען א חומש, פון פסוק כ"ג און ווייטער איז נישט געשריבן על הסדר, ווייל פסוק כ"ז די פארברענען קומט פאר דעם, און שפעט פרעגט די גמרא וואס עפעס, ומאי חזית, פארוואס גייסטו זאגן אז ס'איז נישט געשריבן על הסדר? ווייל ווייל אין די משנה שטייט פארקערט, פארוואס עפעס זאלסטו גיין זאגן דמשבשת קראי אז די פסוקים זענען פארדרייט, אפשר שביש מתניתא, זאג די משנה איז נישט געשריבן על הסדר, פארוואס זאל איך גיין זאגן אז די פסוקים. אמר אביי ניין, דאס איז זיכער אז ס'איז נישט געשריבן על הסדר ווייל ס'שטייט דאך אין די תורה והמשלח את השעיר לעזאזל, די והמשלח את השעיר לעזאזל יכבס בגדיו, אינעם זעלבן לשון שטייט והשורף אותם, ס'איז דא אזא זאך, אסאך מאל זעט מען אין די תורה פסוקים זענען געשריבן אויפן זעלבן זעלבן וועג, והמשלח אותם יכבס בגדיו, המשלח אותם איז פסוק כ"ו, האסטו ווייטער פסוק כ"ח והשורף אותם יכבס בגדיו. סאו אז ביידע פסוקים זענען געשריבן אויפן זעלבן וועג, איז מה משלח, פונקט ווי דער משלח אין פסוק כ"ו, דאס איז דאך פארן מקטיר זיין די חלב פון די פר און די שעיר מקודם, מעיקרא, אף שורף איז אויכעט מעיקרא, וועגן דעם וועל איך גיין זאגן אז די פסוקים זענען נישט געשריבן על הסדר, און די משנה שטימט יא, פרעגט די גמרא אדרבה אפשר פארקערט, זאג אז פסוק כ"ו איז צוגעגליכן צו פסוק כ"ח, מה שורף, פונקט ווי שורף איז נאכן מקטיר זיין, ווייל לויט די סדר הפסוקים קומט דאך אויס הערשי, קודם איז מען מקטיר די חלב אויפן מזבח און נאכדעם פארברענט מען, איז אף המשלח נאכדעם, אף המשלח זאגט די גמרא ניין דאס קען נישט זיין, ווייל ס'שטייט דאך א לשון פון והמשלח, איז דאך משמע אז דער וואס האט שוין אוועקגעשיקט, האט שוין אוועקגעשיקט, והמשלח, ס'איז דאך א לשון פון, זאגט רש"י, כאדם שחוזר לענין שהפסיק בו, וכמו שפירשתי, ושליח שעיר במקומו נכתב, מדלא הדר וכתב אחר אימורים ושלח את השעיר, והמשלחו יכבס בגדיו קומט אויס, איך וועל זאגן אז די פסוקים זענען נישט אויפן סדר. לאמיר פרובירן א צווייטע מקור, רבא אמר, ווי זעה איך אז מען שיקט אוועק די שעיר פארן מקטיר זיין די חלפים פון די פר און די שעיר, ווייל ס'שטייט דאך יעמוד חי, דער שעיר לעזאזל זאל שטיין לכפר עליו, איז עד מתי יהיה זקוק לעמוד חי הערשי, ווי לאנג דארף שטיין דער שעיר לעזאזל אין די עזרה? ביז לכפר, וואס איז לכפר? שעת כפרה, וואס איז שעת כפרה? מתן דמים, מתן דמים ותו לא, אזוי ווי דו ענדיגסט שפריצן, שיק אים ארויס לעזאזל, סאו לייג נישט אריין יעצט דא מקטיר זיין די חלבים, מקטיר זיין די חלבים איז שפעטער, איז טאקע פון פסוק כ"ג אין פרשת אחרי איז נישט געשריבן על הסדר. יעצט וועט מיר האבן א פרישע גמרא, דער משלח ער קומט דאך ער קומט דאך נישט צוריק. ער בלייבט דאך זיצן אינעם לעצטן שטיבל ביז מוצאי. אתא משלח ווען דער משלח קומט צוריק, אויב טרעפט ער דעם כהן גדול אויפן גאס, מצאו בשוק לכהן גדול, אומר לו, זאגט דער משלח פארן כהן גדול, אישי כהן גדול, עשיני שליחותך, איך האב געטון אזוי ווי דו האסט מיר באפוילן. אויב טרעפט ער אים אין שטוב, ער טרעפט אים נישט אויפן גאס, ער טרעפט אים פריוואט, מצאו בביתו, זאגט ער אים מחיה חיים, דער אייבערשטער וואס גיבט לעבן, עשיני שליחותו, זיי האבן געטון זיין שליחות. זיי זאגן אז אויב טרעפט ער דער כהן גדול אויפן גאס צווישן מענטשן, דארף ער מער אפגעבן כבוד פארן כהן גדול, אזוי ווי אונז האבן געטון, איך האב געטון דיין שליחות. טרעפט ער אים פריוואט, געטון די שליחות פונעם אייבערשטן, אבער צווישן מענטשן אזוי ווי אלעס ביסטו. אז מען רעדט שוין פון זיך, פון שיין רעדן, פון מחיה חיים, א טיטל אויפן אייבערשטן, אמר רבה כי מפטרי רבנן מהדדי בפומבדיתא, ווען די חכמים פלעגן אהיימפארן און פון ישיבה, מען דארף זיך געזעגענען, פאר מען פארט אהיים דארף מען זיך דאך באקומען אזוי ווי רשות, מען קומט אזוי ווי אמרי הכי פלעגן זיי זאגן, מחיה חיים, דער אייבערשטער וואס געבט לעבן, יתן לך חיים ארוכים וטובים ומתוקנים, זאל אים געבן גוטע לאנגע יארן. אונז ווייסט מען נאר פון מחיה מתים, אז דער אייבערשטער מאכט לעבן טויטע, דאס איז א שענערע לשון, מחיה חיים, ווייל אפילו מען לעבט דארף מען דאך אויכעט לעבן. אז מען רעדט שוין פון מחיה חיים, איז די גמרא זאגט, דוד המלך בעט דעם אייבערשטן אתהלך לפני ה' בארצות החיים, איך וויל גיין לפני ה' בארצות החיים, וואס איז די ארצות החיים? וואס האט דוד המלך אינזין געהאט? אמר רב יהודה זה מקום שווקים, ווען דוד האט געדארפט אנטלויפן, ער האט זיך, זאגט רש"י, דוד איז דאך געווען מטלטל, נע ונד, ער האט דאך געווען פארוואגלט דוד המלך, ער האט זיך נישט געקענט, ער האט נישט געהאט קיין מנוחה, ער איז געווען אין מדבר, ער האט געבעטן אייבערשטן איך וויל האבן ארצות החיים, איך וויל זיין אין א פלאץ וואס איז דא געשעפטן, קענען קויפן עסן, קענען קויפן קליידער, קענען קויפן שיך, איך וויל נישט זיין פארוואגלט. ס'איז דא א פסוק אין משלי אז מ'רעדט שוין פון אתהלך לפני השם בארצות החיים, כי אורך ימים ושנות חיים ושלום יוסיפו לך, לאנגע טעג און לעבן פון און יארן פון לעבן. פרעגט די גמרא וכי יש שנים של חיים ויש שנים שאינן של חיים? אז דו זאגסט מיך אורך ימים ושנים, אייבערשטער העלף זאל האבן אורך ימים ושנים, וואס מיינט יארן? יארן מיינט לעבעדיגע יארן. אמר רבי אלעזר, אלו שנותיו של אדם המתהפכות עליו מרעה לטובה. זאגט רש"י, איינער איז אמאל געווען א ארעמאן בילדותו, ונעשה עשיר לעת זקנותו, ער ווערט רייך, דומה לו כאילו עכשיו נעשה חי מתוך מיתה, אז ס'איז דא אמאל א מענטש אז ער קען פלוצלינג באקומען שנות חיים, ער האט פארדעם אויך געלעבט אבער ס'איז נישט געווען קיין לעבן, סאו געבט ער אים א ברכה, די אייבערשטער העלף זאלסט האבן לעבעדיגע יארן, לעבעדיגע יארן, דאס לעבן, וואס מיינט עשירות, די אלע זאכן, עשירות מיט עניות, מיינט א מענטש לעבט מיטן אייבערשטן, די אלע תפילות וואס מען בעט ראש השנה, זכרני לחיים, העלף מיך אייבערשטער איך וויל לעבן, כתבני בספר החיים, איז ווען איך בין געווען א קינד, האב איך אלץ אינזין געהאט זכרני לחיים, אז די יאר זאל איך נישט שטארבן, כתבני בספר, ס'איז נישט שטארבן, כתבני בספר החיים, איך וויל זיין אין, איך וויל זיין מיט די צדיקים וואס לעבן, אפילו מען שטארבט לעבט מען ווייטער, מען לעבט מיטן אייבערשטן. יא, ווען איר זענט געווען א קינד האט איר אויך אזוי געמיינט אז ס'מיינט אויף לעבן? איך פלעג אלץ זכרני לחיים, איך פלעג אלץ אינזין האבן אלס קינד אויף ראש השנה, כתבני בספר החיים. שרייב מיך אריין אין די בוק אז איך וועל שטארבן די. שטארבן? נישט שטארבן, שטארבן, אז מען שטארבט לעבט מען נאך ווייטער. א איד איז נישט, עס ענדיגט זיך נישט ווען מען שטארבט. הערסט לעזער? וואס האסטו אינזין ביי זיך ריין לחיים? האסט נאך אלץ אינזין אפילו אלס א טאטע? וועסט נישט שטארבן? אבינו מלכנו כתבנו בספר חיים טובים. וואס איז די חיים טובים וואס דו בעטסט? שלום וואס האסטו אינזין? וועסט שטארבן? נישט לעבן א טויטע לעבן, לעבן א לעבן מיטן אייבערשטן. זאגט די הייליגע גמרא, אז מ'רעדט שוין פון משלי, אזוי גייט דאך אלץ, אגב, אזוי ווי די דרשות פון מוהרא"ש פלעגט אריינפארן מענין לענין, האט מען געדארפט צוריק ברענגען, אבער אליכם אישים אקרא, שלמה המלך זאגט אין משלי, אליכם אישים אקרא, וואס איז דער לשון אישים? אליכם אנשים אקרא, ניין? אישים? אישים איז א לשון פון, סיי א לשון פון אש, פון פייער, אויך א לשון פון פרויען, אשה. אליכם אישים אקרא. שלמה המלך הייבט אן א גאנצע קאפיטל, איך רעד צו ענק טייערע מענטשן, הערטס מיך אויס, וואס די אישים? אמר רבי ברכיה, דאס גייט ארויף אויף תלמידי חכמים, וואס זעען אויס אזוי שוואך ווי פרויען, שדומה לנשים, זעען נישט אויס עפעס אזוי, זאגט רש"י ענוותנין ותשושי כח. זעט נישט אויס אזוי מעכטיג אין דער א תלמיד חכם זעט נישט אויס אזוי מעכטיג, זעט נישט אויס ווי א מען, ווי א מאן, אזוי ווייס איך נישט קען, אבער למעשה ועושין גבורה כאנשים, זענען אזוי שטארק, ועושין גבורה כאנשים. זיי לערנען די הייליגע תורה און זיי דאווענען צום אייבערשטן, טוען זיי אזעלכע זאכן אזוי ווי אזוי ווי א א מאן דארף טון, זיי זענען זיי זעען אויס אזוי, אמר רבי ברכיה רוצה לנסך יין על גבי המזבח, איינער וויל היינטיגע צייטן גיסן וויין אויפן מזבח, ס'דא די די רעכטע די עקסטרעמיסטן אין ארץ ישראל, די פרומע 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 רעכטע. מזרחי, איך ווייס, אדער צו ציונים, זיי ווילן נאר אריינגיין אין הר הבית, מען גייט יעצט שוין מקטיר זיין, די גמרא זאגט וויאזוי מען קען היינטיגע צייטן גיסן וויין אויפן מזבח, ימלא גרונם של תלמידי חכמים יין, ער זאל זען צוצושטעלן פרנסה פאר א תלמיד חכם, אז דו געבסט פרנסה פאר א תלמיד חכם, איז אזוי ווי דו ביסט מקריב א קרבן, אז עס שטייט אליכם אישים אקרא, זאגט רש"י אישים איז לשון קרבן, אשה א פייער אפפער. נאך א דרש אז מ'רעדט שוין פון ר' ברכיה, האט זיך די גמרא דערמאנט עפעס אזא א דיבור פון ר' ברכיה, אם רואה אדם שתורה פוסקת מזרעו, אויב א מענטש זעט אז זיינע קינדער הערן אויף לערנען און זיי לאזן אפ די וועג פון תורה, ישא בת תלמיד חכם, זאל ער חתונה האבן. איז איז וואס וואס לערנסטו פשט מרדכי? ער זאל חתונה האבן? זיי ברענגען דא די מהרש"א זאגט ישא בת תלמיד חכם ער זאל נעמען דעם זון און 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 אריינלייגן אין א גוטע שטוב און די ווייב וועט אים שוין אויפבויען די ווייב וועט אים שוין מאכן ער זאל לערנען אדער ישא בת תלמיד חכם ער זאל גיין חתונה האבן מיט נאך א פרוי און פרובירן צו האבן פרובירן פון פריש מיט נאך קינדער, מהרש"א גייט יא אזוי ישא בת תלמיד חכם שנאמר אם יזקין בארץ שרשו ובעפר ימות גזעו, א פסוק אין איוב אז ס'ווערט אפגעטריקנט די בוים פון א מענטש, גזעו מיינט דאך די קינדער, מריח מים, מריח מים יפריח ועשה קציר כמו נטע. מריח מים זאגט רש"י בני תורה, דורך די בני תורה וואס זיי זענען צוגעגליכן צו וואסער, וועט ער צוריק אויף אויפבליען, ס'וועט זיין אזוי ווי א פרישע א נייע כמו נטע, א נייע ביימעלע, א נייע איינגעפלאנצעכטס. שוין, די משנה האט אויסגעפירט אז דער כהן גדול האט געמאכט א באגלייטן ווען ער איז אהיים ויום טוב היה עושה בצאתו. תנו רבנן מעשה בכהן גדול אחד שיצא מבית המקדש, און די גאנצע עולם האט אים באגלייט, אבער כיוון דחזינהו לשמיה ואבטליון, האט מען געזען שמיה ואבטליון, שבקוהו לדידיה, האט מען אפגעלאזט דעם כהן, ואזלו בתר שמיה ואבטליון, מ'איז געלאפן מאכן די באגלייטן מיט שמיה ואבטליון, אזוי איז די הלכה, אזוי זאגט די משנה, א כהן גדול, א כהן גדול מיט א תלמיד חכם, ווער איז קודם? יקרה היא מפנינים, דאס זאגט דאך די תורה. און דער כהן גדול האט עס נישט געשמעקט, זיך באליידיגט און מען האט אים אפגעלאזט. צום סוף איז שמעיה בר אבטליון אליינס געקומען זיך צו געזעגענען לאיפטורי מיניה דכהן גדול, זאגט רש"י ליטול רשות ממנו ולפרוש לצד ביתן. אזוי איז געווען, מען גייט, מען גייט, פאר מען גייט אהיים, גוט יום טוב, מען קומט זאגן גוט יום טוב. אמר להון האט זיך דער כהן גדול געווען ברוגז, פארוואס מען האט אים געגעבן, מען האט זיי געגעבן מער כבוד ווי פאר אים, האט ער זיך אנגערופן, ייתון בני עממין לשלם. די הייליגע שמעיה ואבטליון זיי שטאמען דאך זאגט רש"י פון סנחריב, שטאמען דאך פון גרים, האט ער געזאגט יא, די אלע פעלקער, די וואס שטאמען פון די פעלקער, זאלן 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 האבן שלום. האבן זיי זיך אנגערופן, אוודאי, אוודאי ייתון בני עממין לשלם, אוודאי קומט אונז אזא שיינע ברכה אז אונז וואס אונז קומען פון די פעלקער זאל מיר האבן שלום, ווייל אונז גיימיר אין די וועגן פון אהרן, דעבדין עובדא דאהרן אונז זעמיר אוהב שלום ורודף שלום זאגט רש"י, רודפי שלום, ולא ולא ייתי בר אהרן לשלם, דו זאלסט נישט האבן קיין שלום האבן זיי געזאגט פאר דער כהן גדול, ווייל דלא עביד עובדא דאהרן, ביסט טאקע א כהן גדול וועסט אריינגיין אין קדשי קדשים, אבער וואס שרייסטו, וואס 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 פליקסטו, וואס טשעפעסטו, וואס האב איך דיר געטון? יא, אוודאי ייתי בני ייתי בני אומות לשלם, ווייל אונז טוהן מיר עובדא דאהרן, זעהט מען איינער גייט אין די וועג פון אהרן און ער פרובירט צו מאכן שלום, דאס איז די גרעסטע זאך. יעצט לאמיר האבן א גרינגע סוגיא, די קליידער פונעם כהן גדול וויאזוי עס איז געווען געמאכט, זאגט די הייליגע משנה כהן גדול טוט די עבודה משמש בשמונה כלים מיט אכט, שמונה בגדים, און די כהן הדיוט מיט פיר, די כהן הדיוט וואס איז די פיר? א כתונת, ס'איז א מין העמד, און מכנסיים הויזן, מצנפת א היטל, ואבנט און א גארטל, כהן גדול האט מוסיף עליו כהן גדול לייגט ער צו א חושן און א אפוד און א מעיל און א ציץ. און דווקא ווען דער כהן גדול איז אנגעטון מיט די אלע אכט קליידער דווקא באלו נשאלין באורים ותומים, דעמאלטס זאגט רש"י כהן הנשאל באורים ותומים צריך ללבוש שמונה בגדים, און פאר וועם מעג מען גיין פרעגן די אורים ותומים, אלא פאר א קעניגין פון די אב בית דין אדער למי שהציבור צריך בו, לאמיר זאגן פאר די גענעראל ווען ער גייט אין מלחמה. גיימיר זען וויאזוי איז געמאכט געווארן די קליידער פונעם כהן, תנו רבנן געלערנט א ברייתא. וואו ס'שטייט אין די תורה די ווארט שיש, איינע פון די פון די מאטריאלן וואס מ'האט געמאכט די קליידער, די פשתן, שיש, זאלסטו אליינס פארשטיין אז די פעדעמער זענען געווען געדאפלט זעקס. ווען מ'האט צוזאמגענייט די קליידער, חוטין כפול ששה. וואו ס'שטייט אין די תורה ביי די קליידער משזר, זאלסטו וויסן אז די פעדעמער זענען געווען כפול שמונה. זאגט די ברייתא ווייטער, די מעיל איז געווען געמאכט געווארן פון געדאפלטע חוטים. י"ב, 12 צוזאמגעדרייטע פעדעמער, יעדע יעדע פאדעם, די פרוכת איז געווען צוזאמגעדרייט 24 פעדעמער, און די חושן און די אפוד איז געווען 28 פעדעמער. גייט די גמרא צונעמען די ברייתא, לאמיר זען, פארוואס וואו ס'שטייט שיש מיינט עס חוטין כפול ששה, מנלן, ווייל שטייט אין די תורה ויעשו את הכתונת שיש, זאלסט מאכן די העמד פאר אהרן שיש, ואת המצנפת שיש, די היטל זאלסטו מאכן פון לינען, ואת פארי המגבעות די היטלעך פון די כהנים זאלסטו מאכן פון שיש, און ואת מכנסי הבד די הויזן פון בד פון פשתן זאלסטו מאכן שיש. וואס דארפסטו מיר דא זאגן פינף מאל שיש? האסט פינף מאל שיש? בד איז אויך שיש, יא בד איז דאך אויך פשתן. חמשה קראי כתיבי, וואלט דאך געקענט שטיין ויעשו את הכתונת ואת המצנפת ואת פארי המגבעות ואת מכנסיים שיש משזר, מאך די הויזן מיט די היטל מיט די גארטל, נאר חד לגופיה איינס שיש זאלסטו וויסן אז די אלע דארפן זיין פון די מאטריאל פון פשתן, די כותנה, מי הוי, איינס קומט זאגן שהוא חוטן כפול ששה שיש. אז ס'דארף זיין שש שש, זעקס, יעדע חוט דארף זיין זעקס, חד שיהו שזורין, אז מ'דארף עס צוזאמדרייען די אלע זעקס און מאכן פון דעם איין פאדעם, נעם זעקס, נעם זעקס פעדעמער פון פשתן, שזור, מאך עס ווייטער, וחד לשאר בגדים שלא נאמר בהן שש, באלד וועט מען זען וואס דאס איז. ס'דא קליידער וואס שטייט נישט שש, וחד לעכב, על כל פנים וואו ס'שטייט אין די תורה שיש, פארשטיי איך זעקס. יעצט ווער זאגט אז שיש איז פשתן? זאגסט אז חד לגופיה, מאי משמע אז שיש כותנה, אז ס'איז כותנה היא? אמר רבי יוסי ברבי חנינא ווייל ס'שטייט בד ביי די הויזן, וואו שטייט ואת מכנסי הבד? בד, וואס איז בד? דבר העולה מן הקרקע בד בד. ס'קומט ארויף איינצעלע גראזעלעך, שטעקעלעך. פשתן וואקסט אזוי, די איינציגסטע זאך וואס וואקסט שטעקעלעך פון פלאקס. פרעגט די גמרא אפשר וואס קומט ארויס פון א שעפעלע וואל, אויכעט עקסטערע הארעלעך, ואימא אימרי. זאגט די גמרא ניין, אימרי איפצולי מפצלי, וועסט קוקן אויף יעדע אויף יעדע שטיקל וואל וואס קומט ארויס, קומט עס ארויס פון דעם אזוי ווי צווייגעלעך, ס'איז נישט בד בד. פרעגט די גמרא כותני נמי איפצולי מפצלי, ווען דו ארבעטסט אויס פלאקס און דו הייבסט עס אן צו האקן, ווערט עס אויכעט צוטיילט אויף אויף אזוי ווי אזוי ווי צווייגעלעך מיט בלעטעלעך. זאגט די גמרא כותני אגב לקיתא מיפצל, ווען דו שלאגסט עס, ווען דו האקסט עס, אבער נאטירליך איז עס בד בד. האמער א מקור אז שש מיינט פשתן. רב הונא אמר, קוק א פסוק אין יחזקאל, שטייט פארי פשתים יהיו על ראשם, היטן פון פלאקס זאל זיין אויף די קעפ פון די כהנים, ומכנסי פשתן יהיו על מתניהם. דאס אז אין די תורה שטייט דאך פארי המגבעות שש, און ס'שטייט ואת מכנסי הבד שש, אין יחזקאל אין ספר יחזקאל שטייט פשתן. אמר ליה רב אשי, נו ביז יחזקאל איז געקומען און געשריבן ספר יחזקאל, ווי האט מען געוואוסט אז ס'מיינט אז ס'מיינט שש מיינט פשתן? הא מקמי דאתא יחזקאל מאן אמרה, כ'מיין כ'דארף דאך א מקור, ביז ביז יחזקאל איז געקומען ווי זעה איך עס אין די תורה? פרעגט ער לטעמיך קענסט דאך פרעגן נאך קשיות, הא דאמר רב חסדא הדבר זה, דאס וואס אונז לערנען אין מסכת זבחים אז א כהן וואס איז א ערל, א כהן וואס איז נישט גע'מל'עט, איז פסול צו טוהן די עבודה אין בית המקדש. לאמיר זאגן די ברידער זענען געשטארבן, איז דאך די הלכה מען טאר נישט מל'ן. ביסט א איד, אבער א ערל, א פארשטאפטער. ווי לערן איך עס ארויס? דבר זה מתורת משה רבינו לא למדנו, אין חומש שטייט נישט אז א כהן טאר נישט זיין, א כהן טאר נישט טון די עבודה ווען ער איז א ערל, אלא מדברי יחזקאל בן בוזי למדנו, ווייל ס'שטייט כה אמר ה' אלקים כל בן נכר, יעדער פרעמדער ערל לב אדער ערל בשר לא יבוא אל מקדשי, נו, קענסט דאך פרעגן די זעלבע קשיא, הא מקמי דאתא יחזקאל מאן אמרה, ווער האט עס געזאגט? אלא מוז איך זאגן גמרא גמירי לה, כ'האב עס הלכה למשה מסיני, אז וואס? אז א כהן דארף זיין גע'מל'ט, ואתא יחזקאל ואסמכה אקרא, יחזקאל איז געקומען מאכן א פסוק אויף דעם, הכא נמי די זעלבע זאך, זאגט רב הונא, אז דאס אז די כהנים דארפן גיין אנגעטון מיט שש, און שש מיינט פשתן, איז גמרא גמירי לה, כ'האב עס מקובל הלכה למשה מסיני תורה שבעל פה, אז וואס אז שש איז פשתן, און יחזקאל איז געקומען ואסמכה אקרא. סאו ווייס איך שוין וואו ס'שטייט שש מיינט עס כפול ששה. יעצט איז געשטאנען אין די ברייתא וואו ס'שטייט משזר כפול שמונה. מנלן, ווייל ס'שטייט ויעשו על שאולי המעיל, כהן גדול איז געגאנגען מיט א מעיל, א העמדל, און אונטן איז געווען ביי די ביי די סיעם איז געווען רימוני אזוי ווי מילגרוימען, רימוני תכלת פון תכלת פון בלויע וואל, און ס'איז געווען פון ארגמן פון פערפל וואל, און תולעת שני און ס'איז געווען רויט, די דריי סארטן וואלן, משזר. אקעי, שטייט משזר. און אויך שטייט משזר ביי די פרוכת. מאך איך א גזירה שווה ויליף משזר, משזר פון די פרוכת. פונקט ווי ביי די פרוכת איז דאך די חוטים געדאפלט עשרים וארבעה, אזוי ווי אונז וועלן באלד זען פון ווי מ'לערנט עס ארויס, איז אף כאן אזוי אויך ביי די. מעיל איז עס כפול 24. נו, און וויבאלד ביי די ביי די מעיל איז דאך געווען נאר דריי מינים תכלת, ארגמן, תולעת שני, איז דהוה כל חד וחד תמניא, אכט, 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 24, פארשטיי איך שוין זייער פיין אז ווען ס'שטייט משזר מיינט עס געדאפלט אכט. כ'ווייס נאכנישט פון ווי איך ווייס ביי די פרוכת אבער פארוואס פארוואס לויפסטו די פרוכת? ונילף מחושן ואפוד, פארוואס זאלסטו נישט מאכן א גזירה שווה פון משזר משזר פון די חושן און די אפוד ומה להלן פונקט ווי ביי די חושן און אפוד זענען די חוטים כפול 28 אף כאן זאל איך אויך דא זאגן אז ס'איז 28. דא ענטפערט די גמרא, דנין איך לערן ארויס דבר שלא נאמר בו זהב, ביי די רימונים איז נישט דא קיין פעדעמער פון גאלד, מדבר שלא נאמר בו זהב, ביי די פרוכת איז אויך נישט געווען קיין גאלד, לאפוקי חושן ואפוד, וואס דארט איז יא געווען שנאמר בהן זהב. מיר פרעגן אדרבה, וואס עפעס וואס עפעס גייסטו ענדערש צו די פרוכת, ווייל ביידע האבן נישט קיין גאלד, ענדערש גיי דנין בגד מבגד, ענדערש זאל איך ארויסלערנען די מעיל וואס איז א בגד, און די חושן און די אפוד זענען אויך בגדים, לאפוקי פרוכת וואס איז א אוהל, ס'איז א געצעלט, וואלט איך יא געדארפט וויסן כפול עשרים ושמונה. גמרא ביסט גערעכט. איך גיי נישט צו די פרוכת, איך גיי ענדערש צו די גארטל. דנין מאבנט, די אבנט איז דאך אויכעט, די אבנט, דנין מאבנט, יא. די אבנט איז כפול 24. ס'איז אויך די דריי מינים, יא די דריי סארטן צמר. וואס? אה? האט יא פיר מינים, דריי, תכלת ארגמן תולעת שני און שש, כפול ששה. פיין. און ודנין בגד ודבר שלא נאמר בו זהב, כ'וועל ארויסלערנען די רימונים פון די מעיל פון א בגד און ס'האט נישט קיין זהב, מדבר בגד ודבר שלא נאמר בו זהב, ואין דבר דבר שאין בו זהב, מדבר ש די חושן און די אפוד האט האט זהב. שוין, האבן מיר נאך א מקור. דאס איז די מקור פארוואס משזר איז אכט. רב מרי אמר נאך א פשט, נאך א מקור, תעשנו כתיב, ס'שטייט, ס'שטייט, אה, נאך א, נאך א מקור, נאך א פשט פארוואס איך לערן נישט ארויס די מעיל פון חושן און די אפוד. ס'שטייט כמעשה אפוד תעשנו, ועשית חושן כמעשה אפוד תעשנו, תעשנו לזה ולא לאחר. דווקא דא זאלסטו מאכן אזוי ווי איך האב דיר געזאגט. נאך א טעם, רב אשי אמר ועשית, שטייט ביי די מעיל ועשית, שיהו כל עשיות שוות. די אלע דריי מינים וואס מען מאכט די רימונים, תכלת, ארגמן, תולעת שני, זאל זיין די זעלבע מספר חוטים. נו, והיכי נעביד, אויב דו ווילסט ארויסלערנען פון די חושן און די אפוד אז זאל זיין כפול כפול 28, ווי זאלסטו עס מאכן? נעביד תלתא דעשרה דעשרה, וועסטו מאכן דריי מינים כפול צען, איז דאך איז דרייסיג, האסטו נישט 28. נעביד תרי דתשעה תשעה וחד דעשרה, שטייט ועשית שיהו כל עשיותיו שוות, ממילא קען איך עס נישט ארויסנעמען פון די חושן די אפוד. גייען מיר גיין ווייטער צו די ברייתא, שטייט אין די ברייתא די מעיל איז געווען. וואסערע מאטריאל האט מען געמאכט די מעיל? פון תכלת, פון א שיינע בלויע העמד, איז געווען געדאפלט די חוטים שנים עשר, מנלן, וואס שטייט ביי די מעיל ועשית את מעיל האפוד דף ע"ב, כליל תכלת, זאגט רש"י אויבן כליל גדיל, נו ואין גדיל פחות משניים, אז דו האסט געמאכט געפלאכטען פון תכלת, דו קענסט נישט פלעכטן נאר צוויי, סאו קודם איז עס צוויי, יעצט תכלת תכלת פון די פרוכת, און מה להלן פונקט ווי ביי פרוכת איז דאך געווען יעדע פאדעם איז געווען כפול ששה, אף כאן ששה, סאו אז דו האסט דא כליל צוויי און נאכדעם תכלת תכלת איז עס 12. פרעגט די גמרא פארוואס גייסטו נישט צו די שוליו ורימוניו, פארוואס זאל איך נישט גיין צו די מאך א גזירה שווה מה להלן, פונקט ווי ביי די ביי די רימונים שטייט דאך אויך תכלת, און דארט איז יעדע פאדעם שמונה, אף כאן זאל איך זאגן שמונה, פלאס כליל זאל עס זיין 16, דנין כלי מכלי, איך וועל ענדערש ארויסלערנען א בגד פון א בגד, די פרוכת איז א בגד און די מעיל איז א בגד, ווי איידער גיין ארויסלערנען פון די רימונים, די רימונים זענען שוין א תכשיט פאר די בגד, ואין דנין כלי מתכשיט, פרעגט די גמרא אדרבה אפשר פארקערט, דנין גופו מגופו, ענדערש זאל איך ארויסלערנען א בגד פונעם זעלבן בגד, די מעיל פון די פון די פון די שיינע זאכן אויף די מעיל ווי צו לויפן צו די ואין דנין גופו מאלמא וואס צו גיין צו די פרוכת. זאגט די גמרא ביסט גערעכט, דאס האבן מיר געהאט פריער אין די ברייתא אז איינמאל שטייט שש א איבעריגע ווארט שש לשאר בגדים שלא נאמר בהן שש, די איבעריגע שש וואס שטייט דארט דאס איז פאר די מעיל. אז ס'קומט זאגן שש ששה. כליל איז צוויי, ששה צוויי מאל זעקס איז 12. נאך צוויי דריי שורות, די פרוכת איז געווען 24. פארוואס? ווייל ארבעה דשיתא שיתא. דו האסט פיר מינים, יעדע מין זעקס. זאגט די גמרא דא האסט שוין נישט צו פרעגן לא דינא ולא דיינא. ס'איז נישט דא זאגט רש"י אין ספק ואירע בדבר. ס'איז קלאר. חושן און אפוד, 28, מנלן, ווייל ס'שטייט ועשית חושן משפט מעשה חושן כמעשה אפוד תעשנה. ביידע זענען געווען דומה. ס'האט זהב תכלת וארגמן תולעת שני. שש משזר, ארבעה דשיטה שיטה, פיר פון פיר מינים כפול ששה, האסטו עשרים וארבעה, און בנוסף צו דעם האסטו אויך זהב ארבעה, איז צוזאמען 28. פרעגט די גמרא ואימא זהב נמי ששה, פארוואס זאל איך נישט זאגן אז די זהב האט אויכעט, אזוי ווי תכלת ארגמן תולעת שני שש האבן זעקס פעדעמער יעדע פאדעם, מאך אויך זעקס גאלדענע פעדעם, אמר רב אחא בר יעקב וואס שטייט אין די תורה אז מ'האט גענומען די גאלד וקצץ פתילים, מען האט עס צעשניטן, מען האט געמאכט פון די גאלד האט מען געמאכט פון דעם, קודם האט מען עס צעהאקט, מען האט געמאכט א דינע פלעיט, און נאכדעם האט מען געמאכט פון דעם פתיל, ווען ס'שטייט ווען פתיל וואלסטו ווען געזאגט אז ס'איז איינס, פתילים צוויי, נו וקצץ פתיל, וקצץ פתילים. זאגט רש"י, פתילים איז משמע דריי, און אז דו שניידסט עס, איז עס פיר הרי כאן ארבעה. אדער רב אשי אמר אמר קרא שטייט לעשות בתוך התכלת, נעם די גאלד און לייג אים בתוך התכלת ובתוך הארגמן. איז משמע פון דעם וואס? ס'דא פיר מינים, נו, היכי נעביד? נעביד ארבעה, זאל איך מאכן פיר דתרי תרי? עסטו האבן אכט, הוו להו תמניא. דארפסט אריינלייגן אין יעדע איינס א גאלדענע פאדעם. נו, הוו להו תמניא, נעביד תרי. דתרי תרי תרי דחד חד האט מען שוין געהאט אויבן אזוי ווי ועשית אלע דארף שיהו כל אותיותיו שוות במילא זעה איך שוין פון דא אז די גאלד איז געווען פיר ברוך השם האבן מיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא וואס אונז נעמען ארויס אין די היינטיגע דף שלום אז שמעיה ואבטליון האבן געזאגט פאר די כהן גדול יא דו געסט אונז געגעבן א ברכה אז אונז זאל מיר זיין שלום אבער דו האסט אונז געטשעפעט, אונז מאכן אונז זעמיר געקומען דא צו גיין אוהב שלום רודף שלום, אז א מענטש איז אוהב שלום רודף שלום אזא מענטש איז זוכה צו אלע גוטע ברכות, אבער אז א מענטש זוכט מחלוקת און ער טשעפעט א צווייטן איז אפילו ביסט א כהן גדול דו גייסט אריין לפני ולפנים, האבן זיי אים געזאגט זאלסטו נישט האבן קיין שלום זאלסטו נישט האבן קיין ברכה. און נאך א זאך וואס מ'האט געזען היינט, אז ס'דא א זאך ווי לעבעדיגע יארן, און ס'דא א זאך ווי ווי טויטע יארן. א מענטש איז מקורב צו א צדיק, און דער צדיק לערנט אויס אמונה, דער אייבערשטער איז דא. יעדע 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 זאך וואס מ'טוט האט א חיות, האט א ס'האט א לעבעדיגע, ס'איז א לעבעדיגע זאך. מ'טוט אן תפילין, ס'איז א לעבעדיגע זאך. מ'לערנט גמרא, ס'איז א לעבעדיגע זאך. מ'דאווענט, ס'איז א לעבעדיגע זאך. מען גייט אהיים העלפן אין שטוב די ווייב און קינדער, אה, רצון השם, אלעס איז איך טו דעם ווילן פונעם אייבערשטן. א יונגערמאן שרייבט מיר א בריוו, איך ווייס נישט וואס צו טון, דער ראש ישיבה רעדט אזוי סאך פון הפצה, איך קען נישט גיין הפצה ווייל ווייל מיין ווייב טוט גארנישט אינדערהיים, און איך דארף אלעס טון אינדערהיים, מאך הפצה אינדערהיים. משוגענער, מאך הפצה אינדערהיים, ווי לויפסטו? דער רבי זאגט אמאל איז דא מענטשן וואס ער ווייסט אליינס נישט, ער ווייסט אליינס נישט וואס ער טוט, עס איז דא אמאל א מענטש ער טרעפט א מענטש וויל כבוד, ער וויל פאטשן ביים דאווענען אז מען זאל זען אז ער פאטשט, אבער עס פאסט אים דאך נישט, איך פאטש, איך פאטש, קומט אים אויס ער דארף יעצט פאטשן. ווער זאגט דו ווילסט אפילו גיין הפצה? ער וויל אוועקלויפן פון שטוב, האט נישט קיין כח צו העלפן אינדערהיים, ער מוז גיין הפצה, העלף אין שטוב, רצון השם, בוי אויף א, בוי אויף א שטוב, העלף דיין ווייב, העלף דיינע קינדער, דאס איז די רצון פונעם אייבערשטן, דאס איז די רצון הבורא, אז מען האט נישט קיין אמונה, ווייטער דארף איך העלפן, ווייטער די ווייב רופט מיך אהיים, און ווייטער מיינע קינדער, און ווייטער דארף איך אויפרוימען, און ווייטער דארף איך. און ווייטער דארף איך, איך האב שוין נישט קיין כח, און ווייטער דארף איך העלפן, דאס איז די רצון השם. רצון השם אויפבויען א שטוב. איך געדענק, איך געדענק נאך, נישט נאך מיין חתונה, ס'איז שפעטער ווי נאך די חתונה, ווען מ'האט א, ווען מ'האט קליינע קינדער, עס איז א שווער, מ'דארף אסאך, מ'דארף אסאך ארבעטן, שפעטער ווערט גרינגער, איך זאג דיר גלייבט מיר, שפעטער ווערט גרינגער, יצחק אהרן ס'ווערט נאר גרינגער, אין אפאר יאר ארום וועסטו שוין זיצן אויפן קאוטש מיט דיין ווייב, און דו זיין די זיידע מיט די באבע, און וועסט טיילן די קענדיס פאר די אייניקלעך, ס'לוינט זיך, ס'לוינט זיך נאך א קינד, נאך א קינד, נאך א קינד. איינע פון די שיינע זאכן דא אין שטעטל אז יעדע וואך איז דא שמחות. ברוך השם, ווייל ליידער ליידער היינט אין די וועלט, נאך אביסל, נאך אביסל איז שוין נישטא קיין קינדער אפילו ביי די חסידישע אידן, ווייל ס'כאפט זיך אריין פון די גוי'אישע גאס כאפט זיך אריין ביי די חסידים, שטילערהייט, טערעפי, מיט דאס, מיט יענץ, מ'דארף וויסן, און מ'דארף אפגעבן צייט פאר די קינדער, מ'קען נישט האבן קינדער, מ'דארף מער צייט פאר די קינדער. אז מ'האט איין קינד דארף מען זיך אפגעבן מיט אים. אז מ'האט א שטוב מיט קינדער דארף מען שוין גארנישט טון, זיי לעבן, די אלע וואס האבן איין קינד, זיי ווייסן נישט וויאזוי קען מען האבן נאך א קינד, איך מוז דאך האבן צייט פאר די קינד, איין קינד דארף צייט ווייל מ'האט דאך נישט וואס צו טון, דו האסט א קינד יעדע יאר, נאך א קינד, נאך א קינד, די קינדער דארפן דיך נישט, מען דארף זיך האבן פאר די קינדער, פאר די קינדער, אנפאנג איז זייער שווער, ווייל מען פאלט פון די כוחות, אבער נאך אביסל מנחם. שוין קענען שיקן א קינד אין גראסערי, שוין קענען די קינד זאל גיי גיי אביסל ארויס פון די בעיבי וואטשן, טאטי מאמי וויל זיך אביסל אראפלייגן, נאך אביסל, אמת מרדכי? אונז קען מען שוין זיצן אויפן קאוטש, מען קען זיך אפרוען, און ס'איז ס'איז פיין, ס'לוינט זיך, ס'לוינט זיך. איך קען נישט גיין הפצה, ווער האט דיר געהייסן גיין הפצה, גיי נישט הפצה, קום אהיים מיט א שמחה רבה און און פרעג דיין ווייב וואס קען איך דיר העלפן. מאך פרייליך אין שטוב. קען איך, ווי קען איך אוועק לויפן ערגעץ דינען דעם אייבערשטן? לויף אריין אין שטוב דינען דעם אייבערשטן. לויף אריין אין שטוב דינען, ווי קען איך אוועק אוועק לויפן? ענדיגן מדרש תנחומא, דארף נישט קיין תנחומא. דארף נישט לערנען קיין תנחומא, ביסט פטור פון לערנען מדרש תנחומא. זיך חתונה מאכן דיינע קינדער, דעמאלטס איז די ספרים, ענדיגן כל התורה כולה. יעצט גיי אהיים אביסל העלפן.